Teman-teman, ini aku mau bikin obat batuk ya. Ini ada kembang lawang, kapulaga sama cengkeh nih ya. Aku masukkan ke gelas ya. Masukin ke gelas. Terus ini kencur. Ini jahe. Ini jahe ya. Terus ini kayu manis. Masukkan kayu manis. Terus seduh pakai air panas. Biarin aja. Nanti kalau udah anget kita minum.